Aha. Pa. Kihon ka suhtoh chu sik. Thah bol kit ahi. Chulai gari koina kati chu ka vet le, achom be khat a ka vet lal kit a. Ahi chapang ho lekha simna dinga study room anei lou kho u kati a. Kei jong hi ka kigel le Pathen ka thangvah na hi, ka hat tho ve kati chu Pathen jal in na. Ei hatsah pa Christa vang a ijakai bol thei kahi ti. Ken ka kibol ahin chiang hi. Keima tah in ka kibol ahin chule. Achung jong hi ijat um tah ka pan a vetna. Tho mo mo ding hinam tia. Tin hita hi, hilanga hung, in khat pa kho. Tin hung an na kot lai kikoi ding chu tui in thien te kati a chu. Chi hi neo khat gudal ka bol e. Chi hin, ta hilai hi chapang hon lekha an sim theina diuva. Chi, atol hi cement hap be louvin nel toh kihal in tin kilhei le. Ti chu hi. Ka veng ho khat le nin. Ha! Ka veng ho khat le nin. Ka naonu khat le beng. In na tap lha lhai nge tin. Chi hi. Hin. Chi bou hilou. Chi tam langa kho. Lekha simna di. Chi bou hin. Ka jop be, ka jop be, ka jop be, in kei hung kom khat pa kisei dan a. Ka jinu in, ei chi ba, na jop be be jing ati. Chi hi gari koina kana nei chu. In tha inpi kisahna lang dinga gari buh ding phatea ka kibol jeh a chu lai hi. Chapang ho lekha simna. Chule electric chi, chi light post toh hin lai hi neo ben. Ka gari toh lut jong ding chang tah a bol ngai in. Chia chu chu ma kha bol hin. Lang hin a ve kit u te. Ning a hi jop be, jop be, jop be ngan e. Chiang hi jan nin ka jop be vin. Chi. Ta hi. Chi tuni le ban ka jop kit ding. Chi hung kijop be hi. Le nang lim din. Chi hi. Ti hi hin. Sung hi li da li ni. Tin jong hi abong kha kikhen sang an hi a, MC le kibe lou le. Boi dan hi. Tulai sung ka boipi. Chu hi hi. Janin tin ka khuhdoh jouvin. Chi 12 le 12 na. 12, 12 chu ka sit in. Chulai hi kichai hi tan. Chai kichai hin hin. Na hi hin ka bol be kit in chan hi na. Ai ka hi hung kila be jong chu kong sop le na. Chulai hin tui kitung le. Sop le na. Sop kitung hin. Alin tho e. Chi tulai sung ka kisei mo na hin. Chi gu hi louvin insung a jong. Alin tho e. Insung. Ja gai goi. Chang hi kitchen a kimang ding. Chulai hi kan bu ding kot khat kan koi ni. Chulai hi kot khat hung um ding. Hung kilut ding lai kitchen hi di. Ti che hi. Inpi kitong kha thei mong mong talou. Ma khoi mi alang changa sum lut na hi. Chi hi cho he le neo kham kham. Ti hin. Chi kijop be hi. 30 hi a. Tua hi. Chong hi 12 hi a le 30, 40. 40, 50 lhing dih dih tai asao dan. Gari bu lang ka get bing pum ai chong hi 10 chu lhing hi jong le. Ijat pi vat pum tin, kulang ko le 12 vai. 30, 40, 50 ho chu hi da le te. Asao hi. Kei do le hoi hoi ta. In kisa kiti kimo phit lou hin. Chomkhat a dinga ti. Hilai inpi sah kah a. Inpi kisah kah a hi. Chulai umna ding ti vang hin chom hin kiphit tapon te. Thou che ti tai khom ho jong ahoi ngen. Khing thing in hoi ahitai ei dinga chu. Hin. Chiong hi, chomkhat jou le thing hung lhung in tin. Chi ding hin, latrine jong hi jing thai le pat ding ahi tan. Chi hi. Kala ta sep dinga bol ding tina kikah hi gari koi ding. Lai hi gari bu ding ka nei a chu, khulanga gari bu ding chu. Chapang ho lekha simna ka ladoh tai. Toilet to in kikah hi gari bu hoi ta um e. Vadung ana hi e tiuvin chi ka in u hi. Chi latrine khu ka leina khu JCB na khu na khu chilai hi koi a. Ka lo le nial hi ja hi ka lo doh. Tabai. Pa asu le. Dan dan um e. Ama hi, ama jeh a hi. Nasatah in avah hi thil akoi tup ding. Ahi chat chat kum kapa hi kai ve hon nang het ding ahin. Ama jeh a hi nasatah in kana vah. Tuchung in kisa hi kapa in tamjo. Ahilou chu akitoh chai le. Kingai jeng hin ama hi chu hilou. Kiseimona tam in bol ding, toh ding, chong hi tin get ding, anoi, atol khu cement plaster bol ding. Khulang pa tin get chai nailou ahi kit le. Tulai sung hi. Mo boi a ka boi. Ka kiseimona neo khat. Insah hung chan ka gei tai ti chu lupna um ho, ei jui ho jong ahet theina dinga tulai sung. Chu hi ka bol hin. Inpi lang kitong ka thei mong mong hin. Lang hi sum alhang chang khat a lutna ding ahin chulang ho hi. Alhang chang a lutna ding ahi tan. Lang hi le them them a chu kibol ahi, ahi eima tha kipan thei. Lang hi eima tha kipan thei lou di. Thing jong hi, Pathen lungsetna jal a chulai mun a thing lut ding ho jouse. Tun vang a min jong sei pong kating, u te khat in. Thing lut ding jouse eipeh ding ahi ahi. In hi kiphitna kigong thu ahin. Ahivang a mistri charge hin tin ahilou le thil dang dang ho chu in kipeh ding ahin. Ahut khat pi a in a thing lut ding ho jouse kapeh ding ahi ti ahin. Chijeh chu kikipah a. In hi kiphit lha ahin. Abana hi pi ham. Chan gei hung cha kit dem ti ho jong chu. In vet vet diu hin. Thing ahung lhun phat le. Thing eipe pa chunga jong. Nasatah in kipa thu ana sei u hitin thing ahung lhung tan. Thing ama hin eipe hin. Ama jal in Pathen ithangvah uve ti khat chu. Sei diu hin. Chi tulai sung ka kiseimona chomcha kan vetsah hi hen lang, damsel a kimu kah lai seuvin abonchauvin sun tin chibai jan tin.